Angdengpi lake apart lahelo, 203 kechoklo ningve, lasi peningve puthot labangso studio along chihu chiput along nangkachetongdun ake Sir J I Kathar, retired IAS officer, nangliphan ning aklong pen dengthulo. Kathar. Kevang apot. Lapen dothulang APHLC along General Secretary akehai Sir Kri Rongphar, nangliphan tame arje dingtui pen puthot dak kevang pen ardi nangpidun apot nangliphan ta deng. Kardom. Lapen dothulang akehai Sir Dipen Rongpi, alangli APHLC ladak Central Committee along Office Secretary lo, nangliphan tame dengthulo. Lasi apor dolo, seta ahokpet alam abangke itum chini nangji apotsi itum kachethan kachimum abangke kenangsot. Lasi peningve 203 angdeng along abangke itum kachethan ponji aphuthak ke lahenlo. Tripura alam ke itum chethanpiklo, lapen haladak ke lasonsi inglong akhei atum aphan aphai tame nangjumbomlo pusi itum kaita chethan. Lasi haladak non abangke council election do-etlo hadak. Council election along abangke alangtumsi cherai thiplo inglong akhei atumsi. Lake mesen nangtheklo pusi neli jongdampo. Lasi lason nangkacheplang longpop, labangso unity kachingrum longpop abangke neli kachini ateng pulo tangte, haladak nangli aphong aphong damtanglo haladak Tripura along. Phong thom bak damlo bon. Lapen haladak nangli ketok labangso alo achet, Sixth Schedule alo achet nangli toklo, lapen haladak amethang alam pensi pa-translate pensi alanglitum cheronlo. Lasi laso kachingri apotsi alanglitum council abangke cherai thiplo pusi neli jongthip un labangke, jongthiplo. Lasi haladak nangli kedamthu pen kopusonsi kachethan kachimum pen kopusi kepachang kachingri atovar along abang pusi nangli kevanthulo sir haladak. Aphrang pen ta hedi. Council along ke bang akhei atum ke banghini vet nominated. Anpar ke tribe atum saise hadak ta. Tripura along. Riang atum. Muthe hedi alam abang lalo je. Itum Karbi atum kachini nangji abangke. Bang 28 angbong, bang 28, 30 je apot jo, lasi banghini ke le nominated lo lake keche aso lo Bongali atum lo. Bang 28 ke abinong ke inglong aso saise. Amat hedi, inglong aso ta amen si inglong aso chotlo, halatum National Party pensi kehai saise. Amat National Party atum la CPM atum, alanglitum aphan control thip amat hala amonit ke tribal saise lo, amat kasolai abangke, kachari abangke, katevar abangke, lake Bengali atum saise, lapu ya. I CPIM pu amen pen amat, CPM pu amen pen amat, CPIM pulo bodi, CPM pulo. CPM pu amen, CPIM pu amen pen amat, latum aphan tribal saise lo seta, akam kapeklem ke Bongali atum akam si papeklem rong lo, lapu ya. Lasi arnisi het na non ke remtan lo, la Dhoronidhor Debbarma puta, lata elong adim ningkan 8 malom aphrang. A-ik aphansi, a-ik asopo aphansi Bongali arisomar atum pithilot lo. Bang kethom aphan kapithi ke, bang kethom atum motorcycle pensi kedam, banghini aphan pithilot lo, bang inut abang ai lake habit angbong amat katjui amat labang ni thom aphi si nangklangthu. La banghini kethilot inut abang ke la Debbarma a-ik asopo lo. Amat bang Bongali atum akethi atum pulo, netum kachini ke Chief Minister amatsi hangdet pusi pu. Nangtum Bongali atumsi kapithi pu nangtum ningje, nangningjeri pu. Ningjedet te nangtum ahem arit me nangkailapji. Apot lake motorcycle pensi accident pensi kithi pura nangtum nangpuvek nangji pu amat alangli ke high command pu kaphere amat hedi, rong bethe chethan dam, motorcycle pensi kithi. Amat hedi, nithom aphi hala katjui reng-et lang abang nangplathu phlut. Amat lake motorcycle accident mele kethi kali, netum aphan nangpithilot, nangtheng barat lasi netum kethi pusi bang chethan thudet. Amat laphan hala boxes kipi ason, boxes kipi ason lo la, ya, laso Debbarma, Dhoronidhar Debbarma aphan ke CEM akam peklo, lapu jo. Lasi CEM non ningkan ke, ningkan pho sose lo laso mene CEM akam kachoklem lo. Si amen ke CEM lo, Debbarma lo, tribal pulo. Seta katevar abang ne Bongali atum lo, lapu jo. Ke control ke Bongali atum lo. Bongali atum lo. Lasi non abang ta kehai abang ke tribal saise lo non ta. Seta non abang ke amethang a-party atum lapu jo. Kehai ke. Lake klem abang ahok lo, lake Arnam si nangrapdunlo, neli pu kali, Arnam si neliphan nangtoilo. Neli chot kali, neli supo aklengsi abang. Netum aphrangsi ke neli inut pensi kedamlo. Aphi abang, aphisi, aphi abang ta neli inut pensi kedam. Batai kethom apor abang ke lake neli supo akleng abang ta nangdunlo. La Sixth Schedule alam thanlo, lapen tribe pu ko puma pu nangtum aphan upojati pusi pupu latum aphan. La inglong aso atum aphan upojati nangtum ke upo pulote sub tribe pu le kepu. Hala a-tribe atirpi ke Bongali lo lapu jo. Sub mane kapacherapdunlok lapu, pardondunlok atum, pacherapdunlok atum abang ke lake la tribal atum lo. Amane tribal atum ke jati binong kali pulo jo kapele dam abang ke. Lasonsi latum aphan upojati pusi pu varet titi. Tribal pusi pu varet titi. Lasi hala Tripura tribal pule, tribal autonomous, tribal autonomous council pu body. Halaso, halatum aphan TTADC pu ke. Tripura Tribal Area. Tribal Area Autonomous District Council, Autonomous District Council pu halatum aphan kipu. Tribal pu. Mane hala akhei amen kepu ingtungte. Non dak ilitum aphan ke Karbi Anglong pusi Karbi pusi pudetlo mati di. Dima Hasao aphan ta Dima Hasao pusi Kachari pusi pudetlo mati di. Seta itum abang aphan ke tribal pulo, ke tribal pu nangpu un-edetlo, Karbi pu amen itum angthek hedi, itum akhei angthek klang-anglo. Lasi non CPM lapen la Bongo Sena atum, CPIML atum ke lasi aphrang pen pubomlo, Mikir, Karbi Anglong pu nangne, Diphu district pusi pu nangji pulo mati, la CPIML atum ta ahut isi kaningje, hala Bongali atum ke toi le, son le ningje tu pulo jo. Lason jo, lasi hadak ta lason lo, amat non abang ke, keprek abang lahelo, aphrang ta tribal saise lo, non ta tribal saise lo, tribe atum saise lo, seta non abang ke amethang a-party, amethang aning kehang pen autonomous pu hedi, amethang pu hedi, amethang aning kehang pensi, amethang a-party si klemlo lapen election ta amethang atum si haidet. Lahelo keme adim abang ke. Lapen dak isi kejok nangtum ke lahelo. Kedamtang ke tribal si hai-etlo hadak ta, candidate ke. Sitame national party lo, di. Communist lo ta national party lo, national kali international lake, binong ke. Lasi lasonsi hala dak ta inglong akhei a-candidate le do tame amethang ajakong aning kehang pen kam cheklem un-edetlo. Lason dak thaksi Karbi Anglong ta national party nanglut chok pen itum ajakong pinangan chevarlo sar labang ke. Kalang lo. Di. Itum ajakong pinangan chevarlo. Sitame Karbi Anglong arat atum non puta kilu abang dolang. Non an tame kedamtang APHLC asong aphan pulo. Kedamtang MP ahut abang ke Congress atum abang ke second rank si kedunlo. Lasi Congress aphansi vote jok lamne pusi pulo. Ante pi apotlo atum Karbi atum matha thekthedet. Hala Congress a-candidate le Karbi pusitame lake National Party bina. Di. Lasi National Party along kedobom atum ta chini nangji ma pusi neke kamatha dam. Sita kopisi kachinidedetlo. Laso aputhak abang. Asapso ne. Hala ilitum ke pulo, ilitum a-main ke APHLC ke akhei kacherai lapen itum adet kacherai lake di. Itum a-main ke. Lasi non halatum kipu abang ke Momin aphan perem nangji pu abang. Itum ke Momin aphan perem nangji pule itum a-party ta kaselam kali itum ke. Lake akam lake Kopi Momin, kopi a-Momin lo ma lake, itum ke pu-an care ta care ke. Ako kevan laso Momin aphan kevan ke BJP atum si kevan ke ante. Lake BJP atum aphan ingchek cheder ma Momin aphan ingchek rong. Hala kaselam ahormu aphan si ingchek thu aret, kaselam abang aphan ke ingchek cheder. Labang ke kilu le lo he lata. Kilu pu nangkok lo, lasi Karbi atum ke mikir okorak pu ilo mati. Lasi ilitum abang ke pudunlo anke hala Congress a-leader abang ke, a-MLA a-candidate abang ke, itum pu lethot bil lethot lo. Leta ahok alam apot pu lethot lethot nangkok lo. Alangli ke constituency hini kethom ke keche atum aphan reserve pidet nangji pu lake. Lake chu February 21 arni lapen dak neli ingno ta ningje thulang he. Seta ningno ningje abang la personal lo baru. Seta hala public meeting along masi kipulo ke ante lake. Reserve pidet nangji. Ka-reserve pulote lake tribal area pusi ka-reserve lo itum aphan. Di. La Sixth Schedule area, Karbi Anglong ke tribal area pusi itum aphan ka-reserve lo. Paragraph 20 pen. Anke lake itum aphan ka-reserve tang apotsi, hala bang akhei kethe kethe atum he hodi. Ha America, London bethe ta, West Bengal pen ke, ha Bangladesh bethe ta dopik atum aphansi ako ka-reserve pisi, ka-reserve pisi pu mati di. Anke itum aphan ka-reserve alongle si, halatum aphan ka-reserve. Tribal area pu ka-reserve pusi, halatum aphan ka-reserve pulote lake tribal area kalidet pu mati di. Hala. Hala ke, anke hala ke Karbi Anglong kalidet pu ke. Karbi Anglong api phuk lo ke ante lake. Alam ke, langdam lo pulo non autonomy pilo ti non tribal atum aphan. Oi, autonomy. Autonomy kalanglo, autonomy anchot ta kalilo neli matha ke. Separation. Adet amatsi separate si pithudet lo ti. Kalang lo. Nangtum ke thepiklo, apot netum adet jarso vet ta nangthat thudet po, pu yo alam abang ke, chetherak thu meme. Ladak abang itum non abang ke chini nang, chini kenangsot do, athema kaningjelo pulote keklem ta chances dopik lahai leader atum ke. Kalang lo. Lasi lason klemdet pulote itum pilo chesik nangpo. Ako latum aphan ke la ningje laso amonit MLA bisar alam haidet lote hedi, laphan paningje vek pule. High command atumsi puji ke. Ningjeje te nangphan mo aphi ke ticket nangpipe puji ke ante. Kalang. Lasi neli pubom tilo kaita. Kehai ke Karbi a-candidate si haiji. Di, haiji kalang mene, isi alam. Oi. Seta itum kachesong abang ke, halaso kebe keche atum hala amek nanglok prat atum aphan voter list pen amen ingthan heti ke itum kehai he lake. Kehai kali dia. Kehai kali lake. A-candidate kehaipo, sitame hala anung karjap atum ke hala amek nanglok prat atum ke lake. Oi, anung pen katevar dunji atum ke. Ho, ho. Apu yo. Katevar dunji atum ke bang Bongali Bihari atumsi tevar dunji mati ho, hala Congress pen kehai atum aphan ke ho. BJP atum aphan kehai te handi. Lake angno ke pu po ho, itangpik asonsi cheplang po ho. Hala Congress pen BJP atum haichit lote. Sa anung pen ke katevar dunji bang, hala miyang mumjam chom bang si katevar dunji ke ante. Lasi lapu yo. Kachini ta, kachini ke dalo le. Nete mane chinite ta kroi ingtungte dan nete. Mane Sixth Schedule paragraph 20 along masi tokdak. Ladak la Karbi Anglong lapen NC Hills ason ason pen Dima Hasao ason ke lake tribal area pu. Dak tokdak aphi tribal area pulo tangte lake angton kopima kedo alongle pen chenglok kadokave angton masi lake tribal apharman lo lake. Kalang te. Akaprek aphan kali lo lake. Ladak reservation nangji pu ketok ave mati. Non abang ke reservation claim nangji pulo tangte hedi, hala paragraph 20 chokche pu si pudam lo. Kalang lo. Paragraph 20 paphuk nangji pu alam lo. Paphuk nangji pulo. Ako laso paragraph 20 dokok pusi hala Indian Constitution along Article 19(1)(b) ke nangcheplang ilo. Kalang lo. Ladak paragraph 20 Sixth Schedule along labangso provision avedet puson de hedi. Hadak ke Article 19(1)(b) ke tok un-elo Indian Constitution along ke. Cherap linglo laso ahormu abang. Kalang. Lasi non abang ke itum, ilitum akhei abang kachini nangji abang ke lahenlo. A-candidate ke Karbi tahai pu mene. Seta hala anung nangkarjap atum le kebe keche aso pulo tangte lake cheplang pilo lake. Ining kehang ateng pen klem un-edet pu. Kingmaker pu ta pulo, recho kebat abang ke hala kebe keche arideng si dokok pu ke. Kalang. Kaita halatum a-decision ateng hala si. Ingraji tu pu puppet on a string pu hedi. Kalang lo. Assamese, kopu meyong de Hindi pen pu ke, la puppet he. ari kokre po vungtik vungtik po pekan mana tiki he. La Rajasthan along si. Oh, lason do. Oh, putola he. Putola he. Lason vungtik tik he la. Congress, BJP atum haidet ba CPIML atum haidet lote lalo kejeplang. Lapu jo. Kaita lo non chapchap lo, ilitum si chinine det bom chot anat la he. Lapu jo. Na vungtik tik po pekan po anke angso, angno pen ke monit atum ke matha dam o-e atum ke chinine det jo. Ingtang o pu bom pa he. Kangtang ilang, hapu abang kate war abang kevung abang si kangtang varet le. Lapen pinangan atum abang ke, pinangan asongja atum abang ke misinterpret po ahormu do sa. De, political leaders atum he. Lasi non puta hala constitution alam kethan abang abibe na than rong po hala aphi kedun atum ta kemanghu dokok atilo. Lasi ove kimi atum jasemet, ove kimi atum abang aphan nangli kopilo kethan kangtung. Jongsi songja atum jongsi abibe than rong pulote itum ta chirip nangkokji. Apo akhok alam than nangkokji mati. Lasi constitution kangchap dam ko-an akenangsot laso aputhak ahok alam chini aphan. Lake songja pulote di, songja ba leader pu mati di, lead pensi leader pu mati. Lead pulote kejapon pu mati di. Kejapon. Kejapon pulote than nangpo. Than thepin ra, anghu pu chigo, pu mate dam varai lote ne, la kopisi kaningje ma, ba kopisi matha ma chinidun detji, bang, than bedun tavarji. Dun nangne pudong, nangdun nangne pu ke pudong pu, pulote lake leader ke kalidet pu ke son ke. Lasi leader amonit pulote, leader pulote lake, haidet pen pini ne office todunlun chot, secretariat along, assembly along todunlun akam chot kali lake. Monit atum aphan than nangji lake. Alamli si kethan nangpo. Non ilitum pupu hedi, la akechok, rat atum ta chokchelo athema latum akechokche amonit aphansi ingvai varet titi pu hedi. Ingvai varet titi lo ison abang ke athema rat atum aphan than thedet. Than the, pachini ingtungte, oh, pachinine, pachinine. Pachini ingtungte det ba pachini ta thekthuthe la bom he. Pacho bai thu. Kethanji abang ta thekthedet le he. Athema hala kehaidet abang ta chininedet amonit pina ke jo. Lasi ladak abang hedi, mo pen neli nangkarju question abang lahelo. Jongsi abibe thanbom pulo tangte, hala asongja atum jongsi abibe rat aphan thanbom pulote, hala rat atum pilo klem nangpo la abang ne question abang ke. De, rat atum ke lake non kethan abang. Ahok aphan kachini akenangsot lo ba. Oi, ahok aphan kachini nangji alam abang than nangpo monit atum. Than nangpo. La non ilitum keklembom helo, kethan. Ya, kethan akam. Lasi ilitum ke pulo, non election ahut ta neli ke pulo. Kitap ponbomsi, thanbomlo, netum nangthanlo. Nangtum netum aphan vote nangpipedet seta, kopi apotsi nangpipedet ma lata nangtum chini peme nangji. Ako kopi apotsi nangpipo ma lata nangtum chini peme nangji. Kalang. Phak-ok ethan, hor cheteng kejun long apot ta nang, apotong nangtum netum aphan nangpipo ma. Kalite nangtum ahok akam klemvekji, ahok alam nangkethan, lapen klemvekji pu kachini apotong nangtum netum aphan vote nangpipo ma. Labang ke chini nangji pusi ilitum thanpet le. Non ta penang an ke chinisi nangpidunlo ke. Oh, non ke kachini te ong ta dopiklo non ke. La, la. Kachinine atumlo, than seta thekthe atumlo la. Oi. Amatsi atum abang ke la thekthe pu ningkan ningkan MLA klemtangdet ta thekthe si, thangta ke, keplangpledetlo la, ningkan kedo, kedamtang an ta. Seta ako non thurdun thulilo. Anke kethurdun ta thangta ningje thekthe lipo. Awas Uthai pupe ne si ningje lipo. Oi, Article 2000 ko pa. Oh, okay. Halatum along dunthubom atum ta dolang. Oi. Ta halatum ta, keluro atum ta, oi, thekthelo. Ade, non abang question abang lalo, kopi awas tangko uthaiji ne la, oi, la. Constitution chini pame, constitution alam chini pame awas tangko uthaiji ma. Mate kapachobai alam si awas ko uthai ma, laso alam nangklanglo. Asa India Constitution lo ke 2000 ke ave. Ave. Ridam ya seta. Ave. 460 vet ke article. 460. Lasi 2000 pulo tangte another Indian Constitution si pakri bang tok sunai bon. 2000 papleng aphan abang ke. Ako lasi awas ke pilo lake. Pong ut but varet awas lo. Lale kopilo ale. Ako komatne phepuk ta awas lata. Lason awas ke netum nangne. Ladak na non, isi damthu nang, nangkachiningri pedo jo dak, Sarlongki Rongpi pen. Lasi ladak pinangan, ASDC atum si kipu pu rokom jo. APHLC atumsi Karbi arat atum aphan kethak pusi ASDC atum ningje. Laso aphuthak lamklar pitha. Kethak pu lasi ko so angle pensi kethak ma pu. Laso aphuthak abang lamvoi pitha pu ke yo. Kethak pu ke netum kachini ke itum APHLC klangkle ko CPIML ASDC atum bhag ni nangdolo, di, ro ni nangdo si kethak, kachethak kangtung ma chechok varet ke alangtum. Chechok varet, chepithi varet ke ante. Halasi abinong kethak lo. Kalang. Non netum abang kethan, kethak kali kethan. Netum abang ke kopi alam ma, yo. Article 244A kopusonsi nangplangdet ma. Lasi itum kethan bodi. Komat atumsi lake van ma. Lasi itum kethan. Lapen non itum council kangni bom, kopi aron ateng pensi itum kangni ma. Lapen laso kangni peme thekji aphan, keklem peme thekji aphan, kopi keklem nang alang do ma pusi itum kethan ke di, netum thakthe lake. Than ke, ha, atum abang nangchenglo di 2000 aningkan. Kalang. ASDC U, ASDC P, ASDC J, pu kalang. Ha, atumsi nangchethak ke cheng. Atum kalang. Thak lote, kethak nangji ke, ilitum ke la tribal pen non-tribal an vel lo. Lake, lasi ne pubom lo kaita. Constitution ateng si itum kedam ni. Kalang. Ni hala constitution along ke pu-etlo ke tribal non-tribal pu-etlo. Hala thak avelo. Thak avelo. Lasi non APHLC pen abang kethak kali kepangrum thulo. Pangrum lo. Abin tribal abin. Inglong arat an chingrumpet nangji pusi itum kipu. Kalang ke. Athema hala Tipra along ta bang Inglongso aphai jumpiklo mati di, a percentage 33% pensi bang council ini dia kita. Oh, anke halatum ta la kachethak apot kalilo ke, kachepangrum apot kalilo. Kalang lo. Anke non ilitum ta, lasi, ilitum ta a percentage pen pulo tangte Tipra aphan ke ilitum ong muchot. Ong muchot na. Lasi ilitum la chingrumpet lote, ilitum ke haithu muchotpo. Lasi lapen kethak abang kalilo. Isi itum kecharli dam ke kaita kenangsot pu itum sar pen thanlo. Non haladak kedobom arecho ke di. Pradyut the. Pradyut Manikya Debbarma. Debbarma. Di. Alangli ke Congress along state along a president pu la. Kalang. State along a president, Congress along a president si alangli chi-obuplo. Resign det si non jumang, regional ke pang. Tipra Motha. Tipra Motha pu ke. Oh. La ka-resign ji alamthe sar thanji ma mate neli sapso than. Nangli le than. Ka-resign ji alam non hadi Pradyut Bikram Manikya Debbarma pu la amen binong ke, Bubagra hala recho hadi. Tipra state along BJP kali Congress a president. A president la. Amat alangli ka-resign idet athe ke lapulo. Tipra along ke la Bengali Hindu hadi la Bangladeshi atum nanglutpaklo hadi. Amat halatum ta NRC klem nangji pusi Supreme Court along case kipidam. Amat laso a case abang ke Congress a high command atum central a leader atum abang ke laso case chi-withdraw serak non. La latum NRC klem nangji Congress high command. Congress high command atum kipu. Hala Rahul Gandhi, Sonia Gandhi mane netum le he. Kipu ke. Amat la, jo, laso case jongsi nangtum chi-withdraw det pulo tangte, akaprek la Hindu Bangladeshi atum ke, Hindu Bengali atum ke, netum abang ke Congress abang ke vote nangpipedetpo. Lasi laso case chi-withdraw non pu kipu. Amatsi hala recho abang mathalo, laso case chi-withdraw det lote NRC ke klem longledetpo. Pu amatsi alangli la case kachi-withdraw pen mate Congress pen chi-withdraw thurong memu pu amatsi alangli Congress pen chi-obu. Kalang. Anke non ke inut tahai helo pen Congress. La chi-o padokdok ahut neliphan nangthan abang ke. Nangthan lapen hala phone kelo laso case chi-withdraw non pu a voice record ta nangparju. Nangparju do. La sa kachingvai ahut chetong nangthan. Nang mate. Lasi laso ateng pulo tangte itum kachini kecharli dun nangji akenangsot lo. Lapen Congress ke la hadak pen chini nangpo, Congress ke henopik pu, hadak pen chini nangpo. Itum ta practically ke 1969 ta Hemprek nangvar pidal atum lo ke ante. Kalang. Oh, nangvar pichor lo ke. Charjung te non, Congress non charjung te. Non latum aphan reply, arju te reply pilo nangthakpo Congress atum. TET ta latum si impose lo ke ante. Kalang. SIU, PIU ta latum lo ke. Latum lo. Police district kevan. Police district kevan ta latum lo. Hala judicial ta work ta latum lo ke. Latum lo. Karbi hala customary law ateng pen. Langpi ji he bank le kevar ta kecheng ke latum lo. Latum lo. Ako non reserve ma la non tribal. Kalang. Anke non last moment apor ke latum aphan si pajir poi pote ke kilu akam kali ma kalang Karbi atum. Kilu akam. Kilu akam. Non si kerap dun ke lake, lake kilu. Lasi aklong alam abang itum akarsik alam abang kachini kenangsot. Athak lang pui ke mesen. Hala sarlamthe dolo ke di, turi aling le ser kali pu he. Athak mesen aling le ahok kali. Lasi itum ka, non haladak Tripura recho sitame isi bang khei aphan chemathalo. Party le kethe kali pu bang National Party pen che-o. Lason thakthak si itum Karbi Anglong a-leader atum aphan ke Congress ahut ta itum pulo. Ne, labangso movement itum la voter list kangthan alamthe lapen la hala bang non-tribal atum thurlongle puke itum non pen kalilo lake Congress dobom ahut ta itum halaso pensi kechenglo. Pen non dobom a-CEM ta Congress lang halaso ke. Congress la government lang. Lasi halatum aphan jongsi, nanglitum Hemprek apharman che-o hai ma hai he ma, jongsi hai pulote nanglitum aphansi vote ta nangpi pu ta itum pu-etlo. Hadak ta memorandum kipi ahut ta itum clear lo lake. Lapen nanglitum aphansi nangpahai pu ta itum pu-etlo. Lapen APHLC ta itum sengsedetji pu. Sitame itum kachiningri ateng pen atum nangklem pipe mati, nang-arju pipedet mati. Lasi itum APHLC abang ke itum seng nangkok. Alamthe abang ke. To, non damthu pinlo na. Ako la isan punai hadi ASDC atum itum aphan nangpu pu he, ma nangkethakdun pu hadi. Itum ke, ASDC atum a-vote le itum kethakdun ta kali. Alanglitum ke hala tribal kali atum aphan ta nomination pi, ticket pipo papithur varet atum mati di. Topon Sur. Oh, Topon Sur tangho pamada, nane a-Muslim aphan ta pithur lapu mati. Nepali aphan ta pithur lapu mati halatum ke. Anke ilitum ke Sixth Schedule ateng pen ke, keche atum abang asap ta pithur longle pu ke di. Kalang. Lapen itum ke la kapithur longledet akam si keklem. Anke cheton un-edetlo be ASDC pen ke. Halatum ke keche atum aphan an nangpithur-et nangji, keche atum an nangpacheraidun lap nangji Karbi Anglong ke pulo. Itum abang ke kali pulo. Itum abang ke tribal atum si cherai chot nangji ti ho pulo. Anke kopusi kecheton theklang mati lake. Lasi itum chini nangji. Election kechepahai chot aphan pulo tangte itum chongpeng chongro chobai chokai pen itum chepahai un. Seta khei kachepajok vanji pulo tangte lake itum aron pensi itum klem nangkok. Kalang. Kachobai pen lok ke itum chepajok un-e lapen lason atovar si itum songja atum dambomlang pulo tangte lake virdetji itum akhei ke. Lasi, ako ne, ako puthulang eh. Ilitum ke kipi ta, ne la, neli la HSDC pen suti ke-en ahut pulo ti. Sixth Schedule le itum pangtang ana pulo. Autonomous state kehangvek nangpo, seta kehang un ahut, more power pupo, jakong ong muchot pupo, kedo-an ajakong ta ako chevar tekang thule titi. Lason keklem kedetji aphan Sixth Schedule abang itum chethan peme nang pulo ti. Amat alanglitum klem rapet anang ho pulo, amat alanglitum nangkroidundedetlo, lasi neli suti ke-enlo mati. Lasi Sixth Schedule Implementation Committee nanglisi keklemlo mati. Sixth Schedule Implementation Committee. Lapen laso ahut anta neli HSDC bomlang ke. Nah. Amat anke aphi ke neliphan nangka-expel ke ante. Lapen nangka-expel ta neli ha paper alongsi jeta chetheklong. Neliphan nangka-expel pi ako ke neliphan, explanation nanghanghedet le kopi apotlo nangpu. Son kedamjui pu nangpupedet le. Nangpu asonte ne kachethakdun joikeji apotlo bai pu ne ke, kekat kali. Muthe ne Sixth Schedule akam si keklem. Lapen Doctor Jayanta Rongpi pen Holiram Terang kehai aphan ne permission en-et si keklem pu neli chethakdun longji apotlo. Amat bang neliphan arjujedet le, neliphan nang-expel thurong le. Lasi labang ke klardaklo pusi ning helo. Lasi non damthu philo nang. Non arlo pen itum karjulong ateng pulote voter list kaselam labangso angdeng an non nanglelo pusi pu council atum. Lasi labangso voter list kaselam along abang ke State Election Commission atum ateng mate panchayat aron pensi selamji pu. Lasi abinong binang jongsi council atum laso panchayat ateng pensi selamdet lapen election kepado ta State Election Commission atum aphansi pidet pulo tangte ilitum kevangjilang. Ban APHLC nangli president hoi pen lapen, General Secretary ta dolo. Lasi jongsi laso alo abang pepass-et pulo tangte kevangjilang kopuson pensi itum kachesongpo. Lamhoi pidetpo ma, case pidetpo ma, mate armu si itum anso si pa-ong thu si chesong thupo. Armu kachesong abang ke lake itum klem-etlo. Klem-etlo. Klem-etlo lake. Non so teng kan. Itum, non la itum election kethurdun ta isi akachesonglo. Chesong. Democratic akachesonglo la. Athema la, election thurdunde pin pen ilitum chesonglo. Hai, seta ilitum election kethurdun ajakong, election kethur pen kehai ajakong kave apotsi itum High Court dam nangkoklo. Kalang. Jongsi ilitum election pen haidet pulote High Court along dam akam ave apotlo. Kalang, daksi klem. Ilitum si daksi klemdetji ke. Seta ilitum ajakong avedetlo, election pen kehai ajakong avedet apotsi ilitum High Court dam nangkoklo. High Court pen order nangpilo, anke ilitum High Court pen order nangpidet ke la election pen kehai atum ke klempo pusi itum kamatha ining kethe. Amat alanglitum klemkledetlo. Anke High Court ta order kipi la law chelam nangji puke puke election kehai atum aphansi order kipilo. Athema lake democratic a-law lo, choklo lake. Kipilo. Anmar hala election kehai atum klemkledetlo. Klemkledetlo. Ante kopilo itum keklem nangpo. Ante itum election chedan ra haidet tik ke hala law ke selam abang avelo ante. Kalang. Lasi ilitum election kethur nangkok. Alam abang ke, lasi election kethur ke itum akachesonglo lake. Ilitum akachesong a-movement lo lake. Election kethur ke. Ako la APHLC sengse aphrang ta MP election helo ilitum contestant un chenglo mati. Kalang lo. Contestant chenglo. Laso aphrang ta ilitum talk show along nangtum review ke theklong ya, batai batai lo dak nangkachiningri di. Kalang. Oh, nanglitum laso voter list pachunot. Majok party nangli, dak ke BJP avelo, Congress ave, ASDC avelo. Labangso voter list si kapachun pulo tangte APHLC ta itum sengselo pulo mati. Kalang. Oh, APHLC keseng akam avelo, itum si nangcherap ponpo pulo mati. Kalang. Ta klemkledet ke non ke. Klemkledet. Oh. Ke klemkledetlo, lasi itum thur nangkoklo. Thur nangkoklo. Thur nangkoklo, anke non mohet nangli kipu. Non Home Department alongsi do la non kaselam apot pu hedi. Aphrang ke panchayat a-department along ponrong ke mati. Anke ilitum kachesong atum ta, ajahak atum abang ke hala panchayat a-department alongsi kethondam ke mati itum amonit atum ta. Ili ta hala chini peme medet apot le alanglitum. Seta ilitum than-o ke chini ingtung nangji apot le. Kalang. Alanglitum chininedet, chini ingtungtedetlo, chini ingtungtedet lapu ya. Kalang. Thangpak be phangphung akam pusi kamatha. Ilitum keklem nangji ke phangphung ke public, rat atum aphan pilu sita chok pusi kamatha. Teta ilitum ya pu kali, lake panchayat a-law pen ke selam un-e. High Court order ta kipu Sixth Schedule pensi. Hala dak ketok, clearly ketok do. Paragraph 2, subparagraph 7 ateng pensi selam nangji Sixth Schedule ateng pensi pu. An High Court along kipu, High Court order kipu. Lapen Sixth Schedule along ta lasonsi kipulo. An non ke panchayat a-law pensi selam. Amatsi chu le ilitum pudunlo minister aphan je nanglitum jongsi panchayat a-law pen selam ronglo te nelitum ke nanglitum aphan contempt of court case nangpiji pu le. Neli pu, ilitum kipu tekang. Lamatsi hala Hill Area Minister abang ta kapherelo asonlo, amatsi kapherelo rokomlo, kapherelo alangli meeting along ta ningje pusi ba arboretum a-meeting along ta. Lasi halatum bang contempt of court case nangpiji apot, amatsi alanglitum hala panchayat a-law pen kaselam abang ke chethan thupet delo he. Anke chiklo irui abong netum nanglo thuphitpo pu CM kipu pusi pu. Amat lo thulo non abang ke, netum kachini ke karjudun long kethan netum aphan nangkethan abang do. Lake Panchayat State Election Commission le pa-conduct nangpo abang ke tokthu thedet amat, non ketokthu abang ke State Election Commission si inut aphan, inut amonit aphan appointment pipo, halabangso amonit si la election pe, council election ke pa-conduct po, voter list ta selampo. Anke jodi kamatha dam nangji abang ke, neli ta ahut isi commissioner lo. Commissioner atum a-power kopi do, ajakong kopi do. Appointment anatthu. Commissioner atum appoint lote LD assistant si appoint long. LD assistant puke clerk he. Junior assistant he. Office along kam keklem junior assistant he. Laphan appoint un commissioner ke. Anke commissioner abang anta, commissioner anta itum ke ingdei ong pusi kipulo. Anke lapar ingdei thumuchot amonit LD assistant si non election akam, election kapedo pen voter list kaselam akam nangpeklempo. Anke ko-an katherak meme akam lo jo. Non abang ke. Lasi non la Home Department along kedobom a-law abangke lake kapepassji aphan ke ili ke chesong nangnelo labangke. Kapepasspadetji aphansi ilitum chesong nangpo. Athema la pepassdet lote, batai si pepassdet lote hedi lake mo itum ke larthu sungkrung hangjangji. Athema ilitum chini nangji dei. Sixth Schedule ke aning kehanghe ke ha Constitution kaselam ahut penlo. 1950, 40, 1949 aho aningkan penlo. Sixth Schedule selamri pu pu. La Kuladhar Chaliha, Rohini Kumar Chaudhary, mane ne atum, komatne Mukherjee, komatne B Das, pu pi ne atum. Ya lake selamri pulo. Alanglitum ingtondun khandun un-edetlo. Amatsi alanglitum pulo, ekup vet ke la Sixth Schedule piphuk un-e. Lapot akup akup le selam anak pusi non kup nerkep selam-etlo. Kup nerkep si, kup nerkep pen la Sixth Schedule pangduk-etlo, piphuk-etlo. Non la Home Department along kedo apot Panchayat a-law pen le selam thulok te lake kup sirkep po. Kup sirkep po la Sixth Schedule kapiphuk akam keklem lapu ya. Lasi pu-an kup nerkep anta itum chinidunde, non kup sirkep anta kapeklem thu toi pulote lake ilitum henopik akam lo. Pen hala non la hele ke-ot asong anta lamdon chetokpo, hala dak ta keche aso aphan constituency reserve nangji pulote ta batai si ke lata kup, kup kep po. Kup kep pa ya. Oh, kup kep po. Lapu ya. Lasi reservation kebe keche aphansi kipi pute lake Constitution karkan binaklo apot lake itum constitutionally ta deng un-elo. Itum ke asap ta deng un-elo lake. Deng un-elo lake. Keche aso aphansi kipi lang pu ke lake. Lake. Un-elo lake. Reservation pu alam lake ke paragraph 20 along ke lake. Galante. Itum aphansi nangpidetlo. Mo pen ako nangli puthulo. Halatum akemang ateng pulo tangte State Election Commission si inut amonit aphan appoint thupo pu pu. LD assistant. LD assistant aphan lake le kavin nai akam lo. Therak meme akam. Lapen dak Sixth Schedule along kipu ke nangmethang le independent a-commission le cheselam moi pulo dak council along election le padoi aphan ke. Di, nangmethang independent itum amethang he di. Itum amethang a-commission, mane council along labangso election kepaduk lapen voter list kaselam he. A-commission independence do nai. Do nai. State pen cherapre pina bangsa kenai. Kenai. Lapu bo nangli. Kalang, lake. Sixth Schedule along sonsi kipu. Kalang. Neli pu kali lo, Sixth Schedule along sonsi kipu. Kalang. Lasi non abang ke, halatum kachini kangtungte lo de. Mate latum aphan komatne mo pen anung kahever pu ason he ho. Oi, thank you, hala kate war don atum dokok ne pile netum lo selam lo ke pupo, rat atum aphan ako pamanghu lepo, election hai ichiji mene pu dio kamatha hala keklem kangtung atum ke. Lasi aphong aphong chongthui bom. Chongthui bom lo, rat atum aphan kachongthui lepo pulo. Lasi lason election chepahai chot pulote itum chongpeng chongrut chobai chokai pen ta chepahai de di, mo pen pulo ke. Seta lake khei rengji lo lake. Lasi, laso keklem along APHLC atum aphan nangcherapdun nangji pu ta puthu pusi pu. Ta APHLC atum ke lake cherapdun thurong lote lake itum ko-an kachepiduk ke ulta si kaparlin si klemdun thupo. Emethang akeng kachethan cheplangdetpo lapu ya. Labang ke kilu akam lo. Lasi APHLC atum ke non amat ke laheihui akachesong along ke dundelo lake. La panchayat law pen kaselam nangji, LD assistant si election paconduct nangji, voter list paselam nangji pu abang ke lake netum ke kroidun un-elo labang ke. Lasi apor dolo pusi sir kejutsi abang ke lahelo, awareness aphuthak si neli asapso nang-arjuji aphansi kangtung hedi. Athema penang an non lom nangli along tame keklem rap longle ajir dinglo penang ke. Lapen talk show ta penang an kevang longle ajir dinglo. Tame pining me abang ke puthot kachetong thulong apot. Lasi labangso one side abang ke neli endundet si nangliphan karju kangtung. Lasi nangli ke East West lapen ladak angbong along anta, center along anta nangli ke phurilo pusi awareness thanbom pen constitution aphuthak lo, Sixth Schedule aphuthak lo lapen Karbi ajutang pen chenglok, Karbi aron, lahai aphuthak ta nangli than pachini ponbomlo. Lasi non kepachini mate nangli kethan tang ateng pen lapuson Karbi akhei atum mate inglong akhei atum lapuson ka-improve mate kachini ajakong dolo pu lason kebat ason theklong ma? Neli theklongpiklo lake, ilitum aphan ta theklonglo. Isi ning arong alam lo. Kalang. Ning arong alam lo, ilitum ke poisa ave, nelitum ke poisa, ajahak atum ke pu election kechedam pulote poisa nangji pu pu mati di. Kalang. Poisa ahok lo, jaso ke nangji, athema hala gari pen kedam pine, diesel khoros, ba gari hire nangji pine mati di. Kalang. Ba an ta cho nangji, itum workers atum ke an ta cho nangji. Kalang. Ne office bearers atum an ke cho nangji. Lahei poisa nangji. Seta bang aphan keron nangjipo abang ke, itum ke kalidetlo. Lasi pining ke 70% thu ke poisa ta nanghang abang avelo pining ke. Avelo. APHLC a-candidate atum aphan ke lake isi rat atum kachinilo lake. Angtheklo di. Angtheklo lake, klangdaklo. Rat aphan choro. Rat aphan choropiklo netum. Non ta ako puthot rat, Karbi arat lapen Inglong arat atum aphan netum APHLC pen chorolo. Je alanglitum chinilo, nanglitum chinilo, lapen ke la poisa kachohang, hor harlung isi kejundun, poisa 100, phak-ok thanni kechodun ke lake kevir atovar lo pu kachini apot rat atum aphan ilitum choro parpiklo. Ajahak atum ke nanghangji kali. Nangkerapdun. Kali poisa ta nangrapdun thulo. Ilitum aphan. Jangthu ke donation nangpidun thulo. Jangthu aphan ta nangrapdun thulo. Ingjinso thu meme ajahak atum ke. Dei, 200, 300 ke di nangrapdun na di. Seta bang aning keme pen nangrapdun do. Seta National Party aphan si monit atum kerapdun pu arjulongle le. Rap re. Rap re. Halatum ke kosonsi longthu ma pusi. Ate rat aphan si kenamji pusi. Kenamji pusi. Ako hala National Party atum ke ko-an ma poisa keron long hala si aning karong thu. Nam-etpo, keron mane kenamlo ke mati. Anke election alo, Election Commission pen ta isi lam kapeklang do, poisa pen nang vote chejorri pu mati di. Seta la BJP, Congress atum ke kapachejor akam lok si keklem thu latum abang ke. Lasi, laso awareness la itum ponthu bom nangpo. Lason si itum arnisi ke thanbom lote itum thekvekji mati di. Non ta isi ka-improve angtheklo, kachini angtheklo lasi. Penang an itum crisis piklo tangka abang ke. Seta an crisis along sitame rat atum abang ke chakram nangchetongdun pensi labangso akilik mate election abang ke itum kechun asonsi manlo he. Mandetlo, kechunlo. Lapen ladak isi neli mo pen pulo, chorodun thurpo neli ta. Athe phli a-LA, di LAC aphan abang kadokave dak workers lo, lapen public muluk atum ning keme pen itum aphan vote nangpidun, lapen itum aphan ning kachethe parpik pen nangchedondun apot ta, itum LA phli a-LA aphan tame ning aklong pen hero, mate neli ahin pen tame choro parpiklo. Lasi pining ave abang ke talk show, itum abang pining ave-detpo apor dolo pusi, lasi pijutji aphrang neli isi kethan kangtung abang lahenlo, temporary aphan itum matha avedet nai, kaita itum thanbomlo, tangka, lapen hor ok kecho hormu abang ke itum temporary alongso aphan chot. Lasi jakong abang si itum kenangji apot, jakong along si itum tangka, lapen ok ta dak si dolo, kenai ason pe ri anta la jakong along si dolaplo di. Jakong le dolo te itum voreng ta pi-unpo ke council along. Chevan thulo te di. Jakong le dolo te hem ta chikim unpo. Jakong le itum power le dolo pulo tangte itum gari motor tame itum chenam unpo. Lapen osomar aphan ta itum chelana thekpo. Lasi itum jakong. Lasi itum jakong kosonlo kelong pulo tangte itum akemesen a-candidate aphan itum invite dun thek nangpo, lapen itum kachesong binong pulo tangte election ahut henlo itum ahok kachesong. Lasi akeme a-candidate itum aphan invite pon nangji. Lasi pining ave apor dolo pusi, pining ave itum labangso talk show on Sixth Schedule lapen Autonomous State 203 angdeng along nangchetongdun akehai Sir J I Kathar, retired IAS officer, nangli arta do-olo setame lam kethan lapen apor nangchipidun abang ke nangli lakle. Lasi labangso lapuson kethek apot ke neli ahin pen tame nangliphan choropiklo. Lapen nanglilong la-an sosile Arnam ahirjume nangpadodun nang, kethan lapen monit atum aphan ning keparong ta nangli thek-o. Lasi labangso a-talent mate labangso ahirjume abang ke Arnam le anso si nangpapidun nang. Lapen dothulang APHLC along a-General Secretary akehai Sir Kiri Rongphar, nangliphan tame akero pilo, athe nangli ta inut sacrifice mate khei aphan ning cherot kut pen chipidet abangphu pusi neli pining me pangdak ponpo athema nangli ta assistant professor akam contractual seta private along seta nangli che-obu pensi khei aphan karjap pi apot nangliphan ning aklong pen chorolo. Lapen akehai Sir Dipen Rongpi, nangli tame labangso movement along kecheng pen non an tame kri te kri, bon te bon pu chirip ling pen nangli o-e pinlo, awareness kedam itum klemrap chomlo, lasi nangli lapuson kachetodun kelakledet apot tame nangliphan tame chorolo. Lasi kadokave pining me nangkelangdun atum an, jirpo jirpi atum aphan an tame la Sixth Schedule live along, labangso page along nanglitum dam-ikra hadak subscribe-ikdun tha, lapen nanglining hanglo pulo tangte hadak like nangpidunnon, lapen nang follow dun-iknon, lapen ladak ke nelitum kaprek kaprek a-topic ta do, ladak politics alam do, constitution alam ta do, lapen ahot pen ke finance alam, angton pirthe kopi ma nelitum kachini an ke nelitum un an kethan pen Karbi akhei aphan kapachini aphansi nelitum labangso channel ke jasemet klem ponlo ba nelitum selam ponlo. Lasi pining me abangke nelitum talk show abang lapu-ansi kangtonlo, kadokave nangkelangdun atum aphan an tame choningrilo, nanglitum share-ik tha. Lasi la-ansi kangtonlo. Kardom. Kardom.